Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. حضرة العلماء الكرماء، ونخص بالذكر ajunan sè molja Kiai Muhammad Mahrus Abdul Mu'id, ajunan sè molja Nyai Hajjah Mus'idah Bakri, ajunan sè molja Nyai Nur Halimi, ajunan sè molja Nyai Ulfatul Laili, ajunan sè molja Nyai Atiqatul Mutahharah, sarengngan sadhâjâ sè abdhina hormatè sarta ta'zimi. Kong-langkong Ustadz Mudahri sareng Ustadz Mahsun sè tetap setia menemani kita bersama. Semoga beliau dimudahkan rezekinya oleh Allah, dilancarkan usahanya oleh Allah, diberikan keturunan yang saleh salehah, dan menjadi orang yang mulia dunia akhirat, berada di belakang Kanjeng Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, di hari yang cerah ini kita bisa berkumpul meskipun tidak terlalu banyak. Ya, mungkin karena sekarang lagi banyak acara, entah itu walimahan atau bani. Ya, masih ada bani-bani sekarang. Atau haul dan sebagainya. Tapi alhamdulillah, meskipun seperti itu, para hadirin, para muslimat masih disempatkan hadir oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke tempat ini. Semoga Allah berikan balasan yang lebih besar, lebih berkah di dunia dan akhirat. Amin, Allahumma. Dan insya Allah sebagian dari kita besok kita ketemu lagi, ya. Karena besok kita ada muslimat juga. Jadi, kalau untuk perempuan, perempuan itu lebih cepat, lebih tanggap, lebih mudah untuk ikut, entah itu kebaikan atau keburukan. Orèng binè' nèka ghâmpangan noro', ghâmpang ngasambu', ghâmpang parcajâ. Maka majlis-majlis besar, muslimatan-muslimatan yang berada di pelosok Madura, itu kebanyakan antara koloman, musliminan, dan muslimat itu lebih banyak mana? Lebih banyak muslimat. Kenapa? Karena memang perempuan itu ghirahnya tinggi, himmahnya tinggi, kesemangatannya tinggi. Bahkan mungkin kalau ada yang jadi guru, entah guru TK, guru MI, guru SD, murid yang semangat itu kebanyakan perempuan. Yang laki-lakinya itu tidur kek, nakal kek, main kek, apa namanya, marah, ngelawan sama guru dan sebagainya. Suruh ngerjain tugas, gak ngerjain. Nah, itu kalau perempuan. Kalau laki-laki, kalau perempuan enggak. Lebih ke nurut terus, nurut terus, nurut terus. Suruh ngerjain tugas, ngerjain. Bahkan kadang kepikiran kalau nggak ngerjain tugas. Malu. Nah, ini perempuan. Jadi perempuan itu jauh lebih disiplin daripada laki-laki. Maka, apa namanya, para alumni bisa disempatkan hadir ke tempat ini, ini merupakan anugerah dan maunah dari Allah yang sangat luar biasa. Semoga kita diberikan barokah dan kesuksesan di dunia dan akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pada hari ini, saya akan membahas tentang sedikit tarbiyatul aulad. Cara mendidik anak. Kadhi ponapa carana adidik ana'. Karena ca'èpon èdhâbuwâghi sareng ulama, "Man addaba ibnahu shaghiran aqarrat bihi ainuhu kabiran." Barang siapa yang ngajarin anaknya di waktu kecil, mendidik anaknya di waktu kecil, maka nanti kalau udah dewasa, anaknya itu akan menjadi penyejuk hati bagi seorang bapak dan ibu. Kalau dari kecil sudah dididik, sudah diajari, sudah ditarbiyahi, nanti sekolah sudah besar, udah nggak usah, apa namanya, dipaksa lagi. Kenapa? Karena sudah biasa, apa, mulai dari kecil. Makanya, ya, kebanyakan gini, Pak, para ulama nèka kabânnya'an è dhâlem adidik ana' ètèghâ'aghi. È dhâlem adidik binè ètèghâ'aghi. Meskipun tidak sesuai dengan kehidupan, apa, keinginan seorang anak, keinginan seorang istri, tidak sesuai, apa namanya, kadang, cuma harus dipaksakan. Contohnya, di waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menikahkan Siti Fatimah dengan Sayyidina Ali. Karena Sayyidina Ali itu menantu Rasulullah. Sekaligus sepupu Rasulullah. Jadi Rasulullah itu sepupu sama Sayyidina Ali. Dan Sayyidina Ali itu diambil mantu sama Rasulullah. Jadi hukumnya boleh ngawin, apa namanya, memperistri ponakan sepupu. Kalau ponakan asli nggak boleh. Nah, Sayyidina Ali itu menikah dengan Siti Fatimah, yang mana Siti Fatimah itu ponakan sepupu. Bagaimana? Kebiasaanlah kalau sudah bersuami istri, istrinya dibawa sama suaminya ke rumahnya. Nyampe ke rumahnya, ya seperti biasa, sebagaimana perempuan nyapu Siti Fatimah, nyorong apoy, atana', ghâbây tè, ghâbây kopi, sampai tangannya itu bengkak. Ghârrâ, jhâ' sakèng rèng mator. Ghârrâ Siti Fatimah. Syakat ila Rasulillah. Akhirnya ngadu ke Rasulullah. Ngadu, du-ngadu. Biasa rèng binè'. Ana' ngadu ka eppa', "Pa', ghulâ bi' lakè pas nèka, ghulâ bi' lakè èro-soro malolo, ta' pas nèka, ta' pas nèka, ta' pas nèka." Ngèrèng abdhina terro nyo'ona pembantu. Berikan saya pembantu, Abah, biar lebih, apa namanya, memudahkan saya untuk mengerjakan kegiatan rumah dan untuk beribadah, kata Siti Fatimah. Ketika ngadu seperti itu, apakah Rasulullah langsung menanggapi, "Oh iya, Fatimah"? Rasulullah itu amir, pemimpin, presiden, bahkan, apa namanya, rahmatan lil alamin, menjadi rahmah kepada seluruh alam. Rasulullah itu kalau misalnya minta apa, pasti dikasih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi cuma minta emas, pasti dikasih sama Allah. Tapi apa tanggapan Rasulullah pada waktu itu? "Ama alimta, ama alimti ya Fatimah, apa engko' ta' ngajhârna ka bâ'ân? Mara engko' dhi' èajhârna bâ'ân, yâ, amalan sè mon èamallaghi amalan rèya lebbi bhâghus èkaandi' bâ'ân ètèmbhâng bâ'ân mènta pembantu ka sèngko'." "Ponapa, ya Rasulullah?" "Bâ'ân maca subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, hasbunallah wa ni'mal wakil, è sabellunna tèdung." Bayangkan, kurang lebih sanèka amalla. Siti Fatimah minta pembantu karena beliau capek. Sè asapowan, sè ara-kora, sè atana', sè amessa', ghâbây kopi, ghâbây tè, kabbhi Siti Fatimah. Sayyidina Ali morok keluar, adakwah, ajihad, dan sebagainya. Nyo'on ka'dinto ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ngèrèng abdhina nyo'ona pembantu, nyo'ona kanca, nyo'ona bhâreng abdhina kaangghuy bisa abhâreng tana' abdhina, abhâreng anu." Apa kata Rasulullah? "Èberri' mal-amalan, èberri' du'a. Yâ, amallaghi, yâ. Bâ'ân mon ngamallaghi rèya, lebbi bhâghus bâ'ân ètèmbhâng mènta pembantu, jiyâ." Nèka, Ma'. Dhâddhi, tega Rasulullah nèka, Ma', tega. Agar apa? Agar anaknya itu tidak bebas, tidak manja, tidak terbiasa dengan kesenangan dunia. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan, ya, ka'dinto tahaddus bin ni'mah, tahaddus bin ni'mah. Ka'dinto kan acara alumni. Sopajâ panjhennengngan ka'dinto nga'-ngènga'è polè dâ' remma sirah carètana kaodi'ânna Kiai Haji Khairuddin bin Musawwir. Almarhum Kiai Khairuddin ka'dinto abdhina, ghi' kènè' lambâ', ta' pernah carètana ghulâ mènta sarimi èberri'. Ghulâ lambâ' senneng sarimi. Ghulâ mon mènta sarimi ka madâ jâ' karo nyamper, nyo'on obâng mellè sarimi, dhâggi'. Kadhâggi'na mènta polè ghulâ. Lagghu'. Terus seperti itu, nggak pernah dikasih. Ghulâ, pokokna ghulâ mon mènta pèssè mellè'è mainan, mellè sarimi, ataupun apapun, ta' pernah èberri'. Padahal saya tahu, pada waktu itu saya tahu tempat apa namanya, pèssèna almarhum nèka onèng ghulâ. Bâbân kasor kan? Nah, tao kabbhi, mah. Bâbân kasor. Nèka bâdâ obâng ka'ro. Lambâ' nèka kan sarimi kan 1000, 1500. Ma' ta' èberri' kè karo 1500. Sampai pada waktu itu saya ta' mellè sarimi. Adâ' burung. Ru-buruna ghulâ, wa imma nyo'on ka Bu Nyai, nyo'on ka Mbak Lim bân laènna. Ollè ghulâ sarimi. Tapè alhamdulillah, ghulâ mon ongghâ'ân kellas kan usaha mellè kètab mon lambâ'. Nèka mon nyo'on kètab, mon ta' ngaghungè otangngaghi. Mon ta' andi' iyâ otang, nyarè'aghi otangan. Nèka mon kètab. Mon sarimi tadâ' sakalè. Tadâ' sakalè. Nèka nyamana tega. Tega. Dhâddhi, adidik ana' kènto duwâ'. Nèser kènto bâdâ, nèser bhendher, nèser ta' bhendher. Nèser bhendher, nèser ta' bhendher. Dâ' mon nèser ta' bhendher kènto. Ana'en sobbhu ta' èjâgâi. Ella ta' èjâgâi nèser. Nè? Nèser. Tapè, ding lako waktona maso' sakola, èbuk-buk, Pak. Sasakola, ah. Sasakola, ah. Narè', narè', narè'. Dhâddhi ana' èajhâri bi' rèng seppo kaangghuy lebbi semangat asakola tèmbhâng parèntana Allah. Nèka nèser teppa' napa nèser ta' teppa'? Ta' teppa'. Mon la ana' èbiyasa'aghi kadhi ka'dinto, ana' dhâggi' ghâmpang kaangghuy ponapa alanggar parèntana Allah sè laèn. Karna la solat la èntengngaghi. Rasulullah ka'dinto, kaulâ onèng kan, bâdâ sampèyan, Rasulullah nèka orèng sabbhâr. Dâ' remma dhâbuna, "In udhiya ya'fu wa la yu'aqib." Rasulullah nèka mon èsakè'è, mon èsakè'è, bahkan kabâjâna Kanjeng Nabi nèka pernah èbhâtek bân bâto ghempèl, ta' males Rasulullah, na'. Sabbhâr. "In udhiya ya'fu," mon èsakè'è Rasulullah nèka nyapora. "Wa la yu'aqib," ta' males Rasulullah nèka. Bân ta' nora'-noraè. Mon kaulâ bân sampèyan kan noraè. Sèpèttong toron. Èngghi? Wah, andi' sala sakonè', adâ', moso, moso, ta' nyapa, ta' nyapa. Hah? Iyâ, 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 mon tadâ' ya kebâlâ. Tapè mon Kanjeng Nabi, "In udhiya ya'fu wa la yu'aqib." Rasulullah mon èsakè'è nyapora. Dâ' remma. Tapè Rasulullah nèka, "Fa idza dhuyyi'a haqqullah, lam yaqum ahadun li ghadabi." Mon bâdâ orèng sè thèng-ngènthèng ka parèntana Allah, bâdâ orèng ènthèng ka parèntana Allah, tadâ' orèng sè lebbi duka tèmbhâng Rasulullah. Mon bâdâ parkara ènthèng, bâdâ orèng ènthèng ka parèntana Allah, sobung orèng sè lebbi duka tèmbhâng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan abdhina mangghi'i sèttong hadis. Dhâbuna Kanjeng Nabi saka'ènto, "Engko' terro," karena Kanjeng Nabi ka'ènto salama odi'na pagghun ka masjid, pagghun ngimami. Ka dâlem kabâdâ'ân ponapa saos, kecuali perang. Pagghun ngimami ka masjid Rasulullah. Dâ' remma Rasulullah pernah adhâbu, "Sèngko' terro è sèttong bâkto, engko' nyoro sahabat kaangghuy ngimami. Dina ma'lè sahabat sè ngimami." Ma'mum sè laèn rowa. "Wa laqad hamamtu an amuran nas bis shalah 'alan nabi, bis shalah fil masjid." Engko' cè' terrona è sèttong bâkto, terro nyoro sahabat kaangghuy ngimami. Rasulullah kamma, "Engko' terro entara ka tatangghâ sè ta' ka masjid." Dâ' remma, èobbhârâ romana. Èobbhârâ romana. Nah, dâ' remma kè-lakèan, hah? Ka masjid. Mon sè ta' ka masjid, obbhâr romana. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, pernah ya, kom. "Uridu an ahruqa," dhâbuna Kanjeng Nabi. "Engko' terro nyobbhâr romana dhika." Apa napa? Karena orèng ka'dinto la ampon ngènthèngngaghi ka parèntana Allah. Jhughân abâli dâ' ka almarhum Kè Khairuddin bin Musawwir. Dhimèn abdhina ghi' ta' mondhuk. Ya, bân anyar ghi' ta' mondhuk ampon kadhi ollè sataon. Insyaallah sè bâdâ ka'dinto pola ghi' enga'. Karena abdhina dukanè neng è raharaya, ponapa, neng è tempat ramai. Neng è tempat rammè, gitu. Mon sè bâdâ palèng ghi' enga'. Abdhina ollè mondhuk ollè sataon. Kadhiyâ. Dhimèn molèna Banyanyar ka'dinto 2 bulân. Sabellunna èobâ ka tangghâl 18 Ramadan. Dhimèn 2 bulân. Dhâddhi kaulâ pola bulân pasa palèman kaulâ. Nah. Almarhum ka'dinto cè' ngastètèna mon ka solat berjamaah. Ka solat berjamaah. Lebbi-lebbi èngghi potaran dhibi'. Sèttong bâkto kaulâ tèdung sabellun dhuhur. Tèdung pagi, guys, tèdung sabellun dhuhur. Dhuhur jâgâi kaulâ. Jâgâi. Kaulâ tèdung iyâ lambâ' la malao ghi' sobung kan ghi' salombo'. Tèdung è TV. Jâgâi, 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 dhuhur, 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 dhuhur. Jâgâ kaulâ. Kaulâ ta' sadar. Ngallè ka kamar bârâ'. Nah, ta' sadar kan, iyâ biyasa tèdung, ta' sadar ngallè ka kamar bârâ'. Mèyos almarhum ka masjid. Biyasa kan, almarhum ka'dinto manabi la selesai solat, atolè ka budi kan. Nyongngo' sapa'na sè ta' berjamaah. Dan ternyata, sè ta' berjamaah è bâkto ka'dinto, saya sendiri. Saya. Akhirnya la setara solat dhuhur, atoron almarhum, marèksanè ka Mbak Lim. "Dimma, Muhammad?" "Tèdung." Wah, ghulâ tèdung napang è bâkto ghânèka. Iyâ, tèdung napang. Nèka ghulâ èbukbuk, Pak. Nèka nè, bânnè dâ' iyâ, tè. Dâ' iyâ. Tengnga kor èbukbuk ghulâ. Dut, dut, dut. Ghulâ ghighirâ pangaran sangghu sèra. Atolè ghulâ teppa' ka almarhum, neng-neng ghulâ. Neng, jâgâ ghulâ. Èterek kalowar ghulâ ka roma. Èdukanè ghulâ, dukanè, dukanè. Sampè' bâdâ kalimat sè sampè' mangkèn ta' èkaloppaè dhi ghulâ. Napa dhâbuna almarhum? "Ajiyâ ollèna mondhuk, bâ'na." Sampè' mangkèn ta' èkaloppaè, nga'. "Ajiyâ ollèna mondhuk, bâ'na." Dhâri sakèng dukana, Bu' Nyai sampè' adhâbu, "Torèna mon duka kaana'an jhâ' ra-sara." Biyasa, Bu', kan, dâ' iyâ. Biyasa, Bu'. Bâkto duka. Napa yang terjadi? Akhirnya ghulâ ngampul. Nah, ngampul. Dâ' remma ngampula, ghulâ ka masjid. 3 arè ta' toron. Dengan harapan ghulâ mau ngambil hatinya almarhum. Nah, dinah ma' lè kasta, sanèka kan ghulâ. Biyasa. Malès dinah ma' lè kasta. Ghulâ neng masjid ghulâ ta' toron ghulâ. Ngakan èkèrèm ghulâ. Sampè' 3 hari ghulâ ta' toron. Ta' èsapa, Ma'. Ta' èsapa ghulâ. Sampè' ghulâ molè kanjeng, sampè' toron kok adâ' ta' èsapa ghulâ. Karo ghun gara-gara ta' berjamaah salat duhur. Tega, tega. Kèng sampè' mangkèn nè, rassana èkarassa dhi ghulâ. Dâ' remma ongghu, iyâ lambâ' ghi' ta' paham ghulâ, ongghu mago' rèya. Tapè ketika samangkèn, tegana rèng seppo luar biasa. Bânnya' manfaatta. Bân ketika abdhina ngolatè carètan-carètan orèng lambâ', la karassa ka'dinto. Ètega'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto sè koca' nostalgia iki. Kembali ke zaman dulu. Dâ' remma sampèyan. Ya mungkin arè biyasa èdukan lambâ'. Iyâ, napa èdukanè? Mandhâr èdukanè ghu'-lagghu' è akhèrat. È sowarghâ. Nah, dina, makè èdukanè mon sowarghâ kan saè. Makè nyolok salam, misalnya, almarhum ngolok salam sama, "Kèng sampèyan neng naraka." Kan ta' lebur, tè. Ango èdukanna kèng padâ neng. Amin, Allahumma amin. La ka'dinto kaulâ sareng ajunan, dâ' remma usaha kaulâ sareng ajunan adidik ana' pateppa'. Saèngghâna ana' ka'dinto dhing la rajâ ghu'-lagghu', oh iyâ, aghâ' rèya lambâ' tang pa' ngajhâri, aghâ' rèya lambâ' tang bu' ngajhâri. Saèngghâna ana' ka'issa' andi' hutang budi dâ' ka, ana' andi' hutang budi dâ' ka orèng seppo. Sampè' bâdâ habaib. Tarètanna empa'. Ka'dinto ana'na ka'dinto saomoran bân majhâdi'in. Angghep rè, duwâ'. Ana'na saomoran bân majhâdi'. Ka'dinto lakè', lakè' ka'dinto. Ka'dinto manabi ka masjid ghântèna. Karna apa napa? Surbanna sèttong. Dhâddhi mon ka masjid, ta' nyaman mon ta' asurbanan, ca'èpon. Ka'dinto ghântènan, mon sèttong pamana mangkat, ponakanna neng budi. Dhing la molè, dhing la dâteng surbanna èghântè, mangkat pamana. Terros ghântènan saka'dinto. Sampè' sèttong bâkto, èpangghi sareng embana. Sè kompoy ka'dinto èpangghi sareng embana. Parèksanè, "Bâ'na ma' ta' ka masjid?" "Abdhina todus, Bâ. Manabi ka masjid ta' ngangghuy sorban." Emba rè kanana, Ma'. Dâ' remma, yâ. Lebbi èsto dâ' ka kompoy tèmbhâng ka ana'. Dhâddhi karna napa nyamana, tul-mamadul kadhi ka'dinto ka embana, "Abdhina, Bâ, todus ka masjid mon ta' ngangghuy sorban, abdhina ghântènan, Bâ, mangkat, Bâ, manabi paman rabu, èghântè sorbanna, mangkat abdhina ka masjid, manabi abdhina ka masjid, paman neng ka'dinto terros saka'dinto, Bâ." Akhèrra, ta' tega emba ka'issa' maso' ka kamar, tabungnga embana èpecca, Ma'. Èbukka'. Èkompollaghi, "Ya', Cong, ka pasar bâ'na. Mellè sorban." Bhunga na'-kana', bhunga. Kalowar dâri roma, dâpa' ka adâ'na roma, tapangghi bân abana. Ah, tapangghi bân abana. "Dâ'emma, Cong, ma' cè' bhungana bâ'na?" "Anu, Bâ, entara ka pasar." "Apa?" "Mellè sorban." "Kèya apa sorbanna?" "Abdhina dhing ka masjid ma' la sorbanan, Bâ. Ta' saè mon ta' sorbanan." "Dimma ollè pèssè?" "Èparèngè emba." "Ma' èparèngè embana?" "Èngghi abdhina mator, Bâ, jhâ' èparèksanè ghellâ'." "Kemma pèssèna?" Ah, kemma pèssèna? Kemma? Kemma pèssèna? Orèng mangkèn, Ma'. Jhâ' sakèng na'-kana' mangkèn èpadâ iyâ, pagghun ngoca', "Abâ, bânnè pèssèna bâ'na, Pa'." Èngghi. Apa-napa? Karna samangkèn ka'dinto malarat, na'-ana' sè tako' ka rèng seppo ka'dinto malarat, ampon, Bu. Ka'dinto sè kodhu èajhâri. Dâ' remma ana' ka'dinto sè tako' ka rèng seppo, bânnè tako', segan. Ta' bângèr alabân ka rèng seppo. Samangkèn rèng seppo nè labân, Ma'. Èro-soro berruwa' sara. Èngghi? Ah. Dhâddhi èparèksanè sareng rèng seppona. Ya, apa napa? "Dimma pèssèna, Cong? Dimma pèssèna?" Ah, ta' alabân, ta'. Wah. Ah, èparèngaghi. Parèngaghi. "Iyâ, maèn roko' bân. Dingko' èbherri'na sorban sè asli, bân." Bhukta ka kamarra, "Ya', Cong." Èparèng kètab, Ma'. Bânnè sorban, èparèngè kètab. "Ya', bâca, arè sorbanna bâ'na sè asli." Tèghâ rè, Ma'. Tèghâ. Dhâddhi ta' sadhâjâ pangaterrona ana' kodhu parèngè. Justru kadhâng ta' èparèngè ka'issa' dhâddhi pelajaran ka ana'. Allahumma sholli ala Muhammad. Arèya carpak polana ghi' ta' ngalamè, Ma'. Mon la padâ andi' ana' padâ ta' tao rè, Ma'. Nèka samangkèn ka'dinto zaman la cè' anona, Ma', cè' ta' saèna, pon. Dhâddhi makè la orèng pangapora, la paalim kadhi ponapa, mon la ngadhebbhi ana' kadhi ka'dinto, duh, padâ berro', tè. Padâ berro'. Abdhina ngaghungè ghuru. Ngèdhing dâri kanca abdhina ca'èpon, ghuru abdhina ka'dinto pottrana bânnya'. Tidak satu pun dari putranya sè ollè ngastanè HP aghâ' rèya. Ta' ollè. Itu pun sè lakè' ollè negghu' HP kèng nit-nènit. Buh, bârâ' mangkèn nèka. Kaangghuy ta' aberri' ka ana' HP bârâ'. Bârâ' ongghu, Ma'. È zaman samangkèn bârâ' ongghu. Samellèyaghi la, kan. Mudah rè ngoca'. Musa, samellèya, ru-buru dâ' remma, rèng seppo sè usaha makala. Arapa polana? Ma' bârâ' kadhi kènto. Ngèrèng. Ana' ta' èberri' HP. Arè kèng, arè karo ghun ngabâlâ kaulâ. Jhâ' anu. Pa' la sampèyan mèsalla kowat, tèghâ'aghi. Ango' tèghâ'aghi. Beberapa hari yang lalu, bâdâ ana' ta' abâli ka pondhuk, gara-gara rèya? Ta' pernah, rè. Ta' pernah. Ongghu ta' pernah ongghu. Bâjâ lebur ongghu, rè, tè. Ma' polè na'-kana', la towa jhânggu'ân, ro ghi' lebur, tè. Èngghi lebur ongghu ka kènto. Èngghi lebur na'-kana' ta' abâli. Kènto. Akhèrra. Coba demma ko' lagi, Bro. Maka mungkin. Iyâ, sè bahas HP lagi, Bu. Hah? Èngghi bâdâ polè sabellunna ghi', Bro. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Ah, pala kaloppaè, kana'. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Rèng ngajhi èlmo aghâma, ju'-toju' neng pangajhiânna, cè' rajâna ghânjhârânna, èsapora dhusa-dhusana. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, dhâddhi, saka'ènto, enga' la, ko' enga'. Dhâddhi, mon coba shalawat, enga', Ma'. Enga'. Ma' ta' berrâ'â samangkèn ka'ènto. Ana' ta' èberri' HP. Entar ka muslimatan. Ana'na èghibâ. Ana'na sè laèn neggu' HP kabbhi, Ma'. Dhing sèttong na'-ana'na sampèyan kan ta' tega, mèyan, Pak. Duh, atang ana' ta' paneggu', ya. Akhèrra terpaksa, ya, Cong, sakalèyan. Bâgi ka ana', main-main. Bhunga ana', guys. Bhunga. La karè tao ka HP, dâpa' ka roma ta' èberri', nangès. Arapa faktorra? Sèttong, apa? È bâkto pangajiân nèser. Nèser asal. Nèser. Padahal jhâ' sakèng ètèghâ'aghi, saè. Nangès, nangès, Ma'. Kèmon ètèghâ'aghi, ètèghâ'aghi, insyaallah biyasa kaulâ. Dhing la towa sampèyan, ana' sampèyan. Dhing la towa ghu'-lagghu', sadar dhibi', rè. Ana' ta' malolo, na'-kana' malolo pèkkèrra, Ma'. Arè bhâkal towa ana' rèya. Dhing la towa, wa imma sampèyan ghi' odi' atau ampon sèdhâ, ka'issa bhâkal sadar ana', "Oh, engko' lambâ' ta' èbâghi dâ' iyâ, dâ' iyâ. Engko' lambâ' ta' èbâghi dâ' iyâ, dâ' iyâ." Mangkana, samangkèn ka'ènto, ètèmbhâng zaman Imam Syafi'i, ètèmbhâng zaman Kè Khairuddin, jauh lebih berrâ', Ma'. Hantamna luar biasa. Ponapa cobâ'ânna luar biasa, fitnana luar biasa. Mangka, orèng-orèng sè bisa kowat è zaman samangkèn ka'ènto, berarti orèng ka'ènto lebih hebat ètèmbhâng orèng-orèng lambâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Paham, ènggi? Karena, dâ' remma dhâbuna, dhâbuna ulama, "Birrul walad alal walid wajibun bi ta'limihi wa tarbiyatih." Carana kaulâ sareng ajunan adidik ana', dâ' remma ana' ka'ènto sè terro abhâktèya ka orèng seppo, abhâktèya ka ghuru, ka ustad bân sapadâna, sè ngajhâri kodhu orèng seppo kadhâ'. Ajhâri, Ma', kaangghuy bisa ngartè dâ' ka arghâna embiyan. Arghâna embiyan orèng seppo nèka sanapa? Sanèka, lho. Ngajhâri ana' nèka arghâna orèng seppo. Mon la ana' onèng ka arghâna orèng seppo, ana' nèka ta' kèra bhâkal bângal ka orèng seppo, ta' kèra bhâkal nyentak ka orèng seppo, ta' kèra bhâkal alè'-lè' è bâkto èdhukanè orèng seppo. Arapa? Karna la ampon onèng dâ' ka arghâna orèng seppo. Mon la ta' onèng ka arghâna, adâ', tè. Adâ'. Contona, na'-kana' kènè' ghi' omor 3 taon. Èberri' dâ' sapèdaan, atabâ èberri' bung-bâlembungan, bân èberri' emmas ngala' sè ka'emma? Bung-bâlembungan. Arapa? Karna ghi' ta' onèng ka arghâna emmas. Mon hanè' patabâri. Ta' kèra ngala' bung-bâlembungan, tè. Ngala' apa? Anapa? La ampon onèng arghâna emmas. Dâ' remma carana sampèyan nèka ajhâri ana' kaangghuy kennal ka arghâna sampèyan, kennal arghâna orèng seppo, bârâmpa arghâna orèng seppo. Mon la kennal ka arghâna orèng seppo, ta' kèra bângal ka orèng seppo. Allahumma shalli ala Muhammad. Pakajâ pakompak, Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, mandhâr manfaata. Di ka'dinto. Hadir panjhennengngan ka ka'dinto, sèttong kaangghuy silaturahmi. Nomer duwâ', anu, napa nyamana? Nyambung. Nyambung secara zahir ka orèng seppo. Nèka orèng seppo sampèyan kan, ghi? Orèng seppo. Sampè' matè sampèyan pokokna orèng seppo. Dhâddhi ka'dinto, anu, ghellâ' niatan apa sampèyan? Dhuli obâ mangkèn. Niat silaturahim, niat acabis, niat terro tapanggiyâ, niat along-polong, niat ngajhi. Niat ngajhi. Karna ca'èpon berniat karo ollè ghânjhârân. Mon niat sampèyan lèma' misal di roma engko' entar niat ngajhi, niat acabis, silaturahim, apolong bân ca-kanca, apa polè? Hah? Iyâ, marè ghellâ'. Asholawat, misalnya. Berniat ka'issa' ollè ghânjhârân. Dhâddhi, ngèrèng, jhâ', anu, mumpung ghi' ta' marè pangajiân, niat aghi mangkèn. Niat ngajhi. Niat silaturahim. Bâdâ sèttong ulama acarèta saka'ènto. Bân ka'ènto, è bâkto abdhina acarèta ka'ènto, kèyaè, bâdâ sèttong kèyaè tatangghâ acarèta jhughân. Carètana saka'ènto. Neng è Betawi, Betawi nèka neng Jakarta nèka bâdâ, anu, bâdâ marga. Marga Betawi, Batak, apa, Madura, bâdâ, anu, suku-suku, kan. Bâdâ orèng Betawi nèka mèskèn. Ta' andi' napa, ma', ta' andi' napa. Coma, orèng ka'dinto lebur asilaturahmi. Tarètanna ka'dinto bâdâ è Sumatera, ma'. Bâdâ sè Kalimantan. Ka'dinto manabi tellasan ca'èpon. Èusaha'aghi kaangghuy dâpa' pagghun. Maka ta' andi' sè èusaha'aghi pagghun kaangghuy dâpa'. Sampè' tan-tarètanna kèsa ngoca', "Dhigghâl pola, Ka', sampèyan ta' osa entar, ta' osa silaturahim, sampèyan kan ta' andi' pèssè. Mon mèyar andi' pèssè, karo dhigghâl kabâlânjhâ bhâi ka ana' bân binèna." Dinah lè ta' arapa, ca'èpon. Dinja' ta' arapa, bâdâ engko' bâdâ pagghun èpamangghi bi' Allah. Ampon. Terros, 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 terros. Sèdhâ rèng seppona ka'dinto, ma'. Ana'na èpasoghi kabbhi bi' Allah. Ana'na ka'dinto, manabi bahasa Indonesia nèka miliarder. Artana miliaran. Gara-gara apa? Gara-gara lebur asilaturahim. Ghulâ madâpa' carèta nèka neng koloman Jum'atan. Bâdâ sèttong kèyaè acarèta. Marè adhâ'âr karo, ngabâlâ ka ghulâ. Èngghi la kalerres. Bâdâ tatangghâ kanjâ nè. Kènte' kabâlâ dhi ghulâ. Kènèngaghi. Bâdâ tatangghâ kènto kèto. Ca'èpon. Orèng seppona. Orèng seppona. Arèya mon bâdâ orèng andi' parlo pagghun entar. Mon andi' lebbi pèssè pagghun èbâghi. Makè la bân kakorangan, èsombhângaghi. Tatangghâna arè la. Pokokna bâk ngabârâ' apa bâk ngatèmor dâ' iyâ. Ana mon kabâlâ toko ana. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng insyaallah ghi' bâdâ potona. Dinna' satèya bâdâ ngana poto. Ka'dinto lebur. Alhamdulillah. Rèng seppona matè, Ma'. Ana'na semakin soghi kabbhi. Tan-tarètan kabbhi kèya soghi kabbhi. Tekka hajhât kabbhi. Bânnè makè ta' soghi, tekka hajhât. Apa? Barokana rèng seppona. Ponapa? Lebur, asilatur.